Dwi jyst yn cychwyn fyny am Sir Fôn rwan cyn gadael y cynulliad. Dwi wedi sgwennu llythyr at y Gweinidog Economi, heddiw copi'r Prif Weinidog hefyd yn benodol ynglyn â gofyn am help economaidd i Ogledd Ynys Môn. O'n i wedi gobeithio gofyn cwestiwn yn y cynulliad ddoe, do'n am amser iddo fo, mi ges i ateb ysgrifenedig bach wedyn yn ôl yn dweud mi fyddwn ni'n rhoi'r help i Ogledd Ynys Môn fel os ni'n rhoi i bob rhan o Gymru. Wel, dwi'n meddwl ar ôl y cyfres o newyddion drwg yn ddiweddar bod yr un fath a bob man arall ddim digon da, bod angen help ychwanegol, buddsoddiad mewn mentra economaidd a cymdeithasol yng Ngogledd Ynys Môn. Felly dwi wedi sgwennu llythyr yna cyn cychwyn am adre, hefyd yn gofyn am help penodol i weithwyr rhehaw wrth iddyn nhw wynebu colli i swyddi. Hefyd tynnu sylwch chi at ymgynghoriad gan cyngor Sir Ynys Môn ar hybu economi Gogledd yr Ynys ar hyn o bryd. Nâi roi'r link i'r ymgynghoriad hwnnw ar yr post yma. Drychwch arno fo, rhannwch eich barn chi, ond dwi off. Hwyl.